Naimbag nga aldaw tayo manan amin kakabsat. Mayat na ikan tayo manan ti Gundaway nga agpapatang iti daytoy nga radio station. So nga giyaman tayo na iti daytoy nga radio station nga adda ti operation na. Nagyaman tayo iti technician nga iso ti nangising pa tapno daytoy ket agbalin nga maka-on the air tayo manen ket at timanan ti kabsat yo iti tangatang ni Brother yo Johnny Bangsoy no mayo makadkadwa iti daytoy nga oras tapno tayo manen pagtutungtungan dagiti nga banbanag nga kasapulan samit nga ikan tayo iti atensyon kadagitoy da nga panawin. Daytoy nga topic ngayon tayo pagtutungtungan ket makunkuna nga fear of the Lord. Wenno iti panagbuteng iti Dios. Kanayon tayo nga mangmangeg daytoy nga sao dagiti addaan buteng na iti Dios. Nga oray iti nalpalabas nga iskandal no anya diyan gulo. Ijay Senado ket maus usar dato yun nga sao nga kunada adda buteng da iti Dios. Ngem kitaan tayo man kakabsat no anya ti kayat nga sauen daytoy fear of the Lord. Tauray iti locality tayo, kanayon tayo nga mangeg dagitoy ngem sakbay naman. Ngayon tayo itultuloy ket irugi tayo man iti maysa nga kararag. O managayat ken mananga asi a Dios mi. Agyaman kami manen iti patuloy nga kinaimbag mo kada kami ta inpaayan da kami manen iti tiempo nga agtutungtong wenno aggiinadal it babaen iti daytoy nga radio iti daytoy nga oras. Bendisyonam daytoy nga engkam aramiden ta daytoy kadi ket adda iti naimbag nga ipaay na kadagiti tunggal maysa kada kami. Saan laeng nga iti panagdengeg no di ket iti pannakaiaplikar na iti biyag mi tapno apo iti panagbiag mi ket agbaling kami kadi nga makaayo ken ka. Bendisyonam daytoy nga radio station nga iso nga aramaten tapno dagitoy da nga maysa dagitoy da nga mensahim kayat mo nga ipatangatang ket maion da air. Bendisyonam dagitoy da nga staff amin da and dagiti kasapulan na sabdem dagiti kasapulan natin Lord ipayam isuda ipay mo kanayon ti salonat napintas nga salonat kadakwada tapno addada nga kanayon ta addada ditoy inaldaw nga addada ditoy nga mangtamtameng iti daytoy nga radio station ket bendisyon namet dagitoy da nga agdengeg sa dinuman ti ayanda sika kadi iti mangipaay iti focus concentration kadakwada tapno daytoy nga topic nga kami pagtutungtungan ket nalawag kada kami kadi awang kadi iti saan naawatan o no di katapo clear daytoy kada kami nang runati nga kami pagtutungtungan daytoy makunkuna nga fear of the Lord ket bendisyon namo daytoy nga dipon mo nga iso nga aramaten tapno daytoy nga mensahim ket maipatangatang alangarod apo dawat mi amin dagitoy iti nagantian mo nga ni Jesus. Amen ken amen. Hallelujah. Irugi tayo man kakabsat dati nga topic iti Proverbs 1, chapter 1, verse 7. Iti Proverbs chapter 1, verse 7, kunana ditoy, the fear of the Lord is the beginning of knowledge, but fools despise wisdom in instruction. Ibagbaga na kakabsat, nga iti panagbuteng iti Diyos ket iso iti pangragyan iti pannakaamo, panangrugi iti kinalaing tauray iti Salmo 111 verse 10 kunana, the fear of the Lord is the beginning of wisdom. O ayan, the beginning of knowledge ti kunana iti Proverbs, iti Salmo kunana mo beginning of wisdom. All who follow his precepts have good understanding, to him belong eternal life. Dagiti mangdengeg, dagiti mangsurot kati iti instruction na ket addanda iti napintas nga pannakaawat. Iti daytoy nga naggapuan iti eternal life. So nga napintas dati kakabsat ngayon tayo pagtutungtungan ket adda iti makunkuna iti Biblia dati ibagbaga na iti Biblia nga duwa nga klasen iti tao nga kanayon nga mamintensyon
Anya dagitoy nga ang klase ti tao, dagitoy ket dagijay those who fear the Lord. Dagijay adda buteng na iti Dios. Ti umuna nga klase ti tao ti maikadwa ket dagijay foolish ones who do not believe. Dagijay awan iti buteng na iti Dios. Oray iti New Testament kakabsat, iti language nga mosar iti New Testament ket di panagdasig dagiti believer ken unbeliever. Ayan, ti termino na iti New Testament. Ket sabay nga tayo tultuloy, kitaan tayo man dagiti sumagmamano nga bersikulo nga kunana iti Deuteronomy 5 verse 29, God longs that we should fear Him. Ibagbaga na dito'y kakabsat nga dagiti tattao adda kuma iti desire tayo nga agbuteng iti Dios. Oray iti Deuteronomy 6:24 kunana to fear Him will always be for our good. Ti panagbuteng tayo iti Dios kakabsat ket para metlang iti bukod tayo nga pagsayaatan. Saan tayo nga pakaisagmakan? Ti panagbuteng tayo iti Dios no di ket sigurado nga pagsayaatan tayo. Ibaga naman iti Proverbs 23 verse 17 nga it is possible to fear the Lord all the time. Posible nga iti amin nga kanito iti panagbiag tayo ket adda kuma iti buteng iti Dios kada tayo. Oray iti Genesis 22 verse 12 kunana nito, obedience is the proof of fearing God. So ayan, iti panagtungpal iti sao ti Dios ket isu iti panangipakita nga adda iti buteng tayo iti Dios. Taynuhan tayo nga tungtungpalen kahit nga saon awan iti buteng tayo iti Dios. Kas kuma iti maysa nga anak, ngano ti maysa nga anak no hanna nga tungtungpalen iti amana awan ti buteng na kini amana hanna nga patpatyon hanna nga respetuan. Ket dagiti dang church members adda kuma iti panagbuteng da iti Dios nga kunana iti Acts 9:31. Ken oray iti Proverbs 13:13 kunana those who fear the Lord are rewarded. Yan. Dagiti adda po nagbuteng na iti Dios ket magungunaan da. And here's the secret of all blessings. Adda iti Salmo 112 verse 1. Isu iti sikriton iti bendisyon. Daytoy fear of the Lord. So nga, saan nga pagdaksan ti ipaay na daytoy kada tayo kakabsat, no addaan tayo iti buteng, iti Dios. No di ket pagimbagan tayo, pagsayaatan tayo, sigurado na ita. Kunana matlang iti Jeremiah 29:11 kunana for I know the plans I have for you. Kunan ni Jehovah, a plans to prosper you, not to harm you. A plan to give you hope and a future. So nagpintas dayta nga karin ti Dios kada tayo nga dagiti plano na ket sigurado nga pagsayaatan tayo. Tirigat na saan tayo nga ikangkano ti plano na. Jay plano tayo iso iti ipapati tayo. Iso iti ipurpursige tayo lata daytoy plano tayo. Anya aya iti fear of the Lord. What is it to fear God? Is it to be afraid? Kas kakumadya panagbuteng ti maysa nga kriminal nga agtartaray aglemlemeng itartarayan na ti basol na haan kakabsat. Ti panagbuteng iti Dios ket napnapnuan kuma iti respeto. Napnapnuan iti panagraem iti Dios. Kasta kuma ti kayat na nga ibaga iti fear of the Lord. Ket daytoy iti umuna nga punto. When a man fears the Lord, it implies that he has started to know the Lord. Kayat nang ibaga kakabsat nga no ti tao ket irugina nga agbuteng iti Dios, kayat na nga sawen irugina metten nga maamam mo iti Dios. So yan. Aduna dagiti agkuna nga maamam mo da iti Dios. Ngem saan damot nga agbuteng? Di ba? Saan da nga agbuteng? Kaslaawan Dios iti ikastada iti biag.
Ket daytoy main text tayo nga iti Proverbs 1 verse 7 nga kunana, the fear of the Lord is the beginning of knowledge, but fools despise wisdom and instruction. Dagitoy da maag, dagitoy da fools. Handa nga pagan-ano iti sao ti Dios. Handa nga pagan-ano iti instruction iti Dios. Isu nga fools ti panangawag ni Apo Dios kadakwada. Knowing the Lord, not just about Him, ti panakaamo tayo kumaki ni Apo Dios ket saan nga dijay isu na ti Dios nga namarswa iti amin. Saan lang kuma nga basta agpatengga ijay. No di ket naun-uneg pay kuma, nalawlawa pay kuma. It is a matter of degree. Ada kuma iti level na nga haan nga stagnant ti level na no di ket agpangpangato. We may know Him a little or we may know Him very well, in a close or a very personal way. A man only begins to fear the Lord when he starts to know Him. Ayan, nalawag dito kakamsat nga ti tao, iruginan nga mga ammo iti Dios no iruginan nga tungpalen dagiti sao iti Dios. Taado nga agpayso dagiti tattao nga kunada agbuteng da iti Dios ngem saan damet nga tungpalen iti sauna. Kayat nang nga sa urod nga sauen nga saan da pay nga ammo iti Dios. No saan da nga tungpalen iti ibagbagana. Ngem no maamammo na nga usto ti Dios. Umay kinkwana ti buteng, umay kinkwana ti panagraem, umay kinkwana ti respeto iti daytoy nga Dios ket tungpalen na dagiti bilbili na. When a man realizes who God is and what his attitude is towards our people, then he begins to fear the Lord. It is important to notice that this fear has to be so. Daytoy nga buteng iti Dios ket masapol nga tarigagayan, masapol nga adalen. Masapol nga adalen tayo. Kas ano ka nga maadan iti buteng iti Dios no saan mo nga adalen. Masapol mamammo tayo ti Dios pay iti naununeg ken nalawlawa pay. There has to be a desire for this. Ada kuma iti desire tayo nga mangamammo iti Dios. No adan tayo iti desire nga mangamammo iti Dios, umay iti fear of the Lord. Ket no adan tayo iti fear of the Lord, adaywan tayon dagijay saan nga napintas nga aramid nga kas kuma iti greediness, envy, and self-centeredness. No di ket dijay at adda kuma nga makatulong iti pada tayo nga tao iso iti ikagumaan tayo nga aramiden. Ti maikadua ket kunana, when a man fears the Lord, he will turn from sin and seek to live a holy life. Daytoy ti maysa nya kinapudno kakabsat. Ado dati agkunangam ammo da iti Dios ngem saan damet nga tungpalen dagiti ibagbagana, saan damet nga talikudan dagiti dati nga aramid da. When a man fears the Lord, he will turn from sin. Yan, turn. Talikudan na and live holy life. Ket padasa na nga agbyag iti na Diyosan a panagbiag. Ada iti kanayon ko nga yang angaw kadagiti gagayem nga kanayon nga mangrabrabak kanyak. Ada ti agkuna nga kunada siguro nagpintas ti trabaho nga pasto. Sa saan nga kwa? Saan ka nga agriga-riga kalang mga saba. Ti kanayon ko nga ibaga kadakwada ket isu daytoy fear of the Lord. Masapol nga no idi tibiyag tayo ket awan ti buteng tayo iti Dios ta lumakay tayon, naeteng tayon kunada age, iti age kano ket ada iti wisdom na. There is wisdom in age, in old age. There is wisdom in old age. Ket tapno ada iti wisdom iti old age, masapol nga dagijay dati nga aramid tayo ada ko mati pagbaliwan na. Haan nga paparihas ko maidi.
Nya, mapanawan tayo kuma dagiti dati nga aramid tayo. Isu DJ ti wisdom. Ngem no hammo nga mapanawan, there is no wisdom there. Kaya di kanayon ko nga iyang angaw. It refers to Proverbs verse 7. Ilang tayo dati babasa kakapsat. Proverbs 3 verse 7. Kuna natin ito, do not be wise in your own eyes. Fear the Lord in Sian ever. Haam mo nga ipapati nga si kaket wise ka. Iti bukod mo nga kabailan, bukod mo nga kinaimbag. Wise ka, ijay pag-aamom. Wise ka, ijay amom nga kapanunutan. Ngayon, ibaga na dito, fear the Lord. Adaan ka kuma iti duteng iti Diyos, ket adaywam iti dakes. Ti fear of the Lord, ket isu iti panangadayo iti dakes. Saan nga panang embrace iti dakes ti fear of the Lord. Amin dagitoy nga references ket ibaga na nalawag nga anyone who learns the fear of the Lord, his whole manner of life is affected. Mabalbaliwan kuma iti biyag tayo no addaan tayo iti buteng iti Dios. Na? Mabalbaliwan kuma iti daytoy kas kuma iti je panagpadbado. No je panagpadbado tayo idi ket ngaya nga je kwa mabaliwan kuma karkaro dagitoy da nga babae. No addaan tayo iti buteng iti Dios ket pati iti panagsasao mabalbaliwan. Maikat dagiti da street language nga kunada. Nga? Dagiti no ibalikas mo ket kasla nga normal nga saan nga napintas ti kayat na nga ibaga. Dagitoy da nga street language. Mabalbaliwan ko man dagitoy. Uray ijay uneg ti balay, mangmangeg dagitoy nga sao. No maminsan. Mabaliwan ko man dagitoy. Uray iti panaggasta iti kwarta, mabaliwan. Apay. Maaddayan tayo kuma iti wisdom no kas ano tayo nga igasto iti kwarta tayo. Saan nga DJ kinongkomporme? Saan nga DJ pagragragsakan iti lasad? Saan kuma nga dagijay? Ti nangrunang nga pakagastuan na iti kwarta no di ket pilyon tayo. Dagijay da beneficial. Dagitoy da kuma ti pakagastuan na. Oray ti oras. No kas ano tayo nga spend ti oras tayo mabaliwan kuma no at the fear of the Lord iti maysa nga tao spend na unubos-buso na ti oras na iti napintas nga wagas. Ijay makaayayo iti Dios. Saan nga dijay oras nga no anyat ti apan na inararamid. No anyat ti nanguspusarana. Nga saan nga makaayayo iti Dios. Uray dagitoy da dengdenggen tayo. Dagitoy da music. Mabalbaliwan ti music nga denggen tayo no addaan tayo iti buteng iti Dios. Saan nga kasla dagijay music idi nga dengdenggen tayo kaya tayo ulit-ulitin. Tapos doble da tayo pa mismo iti mangikanta. Nga saan met nga napintas. Saan nga makaayo iti Dios? Dagitoy da mabaliwan. Mabaliwan iti kanta nga dengdenggen tayo. No addaan tayo iti buteng iti Dios. Oray dagiti luglugar nga papanan tayo. Mabaliwan. No adda buteng tayo iti Dios, mabaliwan ti lugar nga papapanan tayo. Nya? Manipod idin nga in sukok ti biag ko iti kiniapo ket no magnaak ijay lakandula sa bali tirik na. Adda iti buteng, adda iti fear, adda iti tigirger. Haanga jay fear of the Lord ngam sa bali. Adda iti panakaariyak, adda iti sumgar, so, panagsigar ti lotdot no lumabas ang kijay. Ta ijay iti ayuyang iti rabii idi. Dagiti dati maysa nga mabaliwan. Uray dagijay kay kayat tayo nga buy-buyaen.
No adaan tayo iti buteng iti Dios, mabaliwan ko dagiti buy-buyaan tayo. Oray dagiti basbasaen tayo nga libro, dagiti newspapers nga basbasaen tayo, mabaliwan ko Ti basaen tayo ket dagitoy dang information nga makapapintas iti relasyon tayo iti Dios ken iti pada tayo nga tao. Oray pay dagiti gagayem tayo, mabaliwan. Nalawag day ta kakabsat. Isu nga no agsabad kami kadagi dating agagayem ko kung kunada siguro nagbabawi ka nga nagbalin nga pastor kung kunada kanya. Apay. Un ata haantayon nga kakadwa, hantayon nga aramidon diyan dating aramidon tayo kunan. Ay. Saan? Saan nga nagbabawi? Sabali mabaliwan ko man dagitoy da nga kapulpulapol tayo no addan tayo iti buteng iti Dios. Ti kapulpulapol tayo ket dagiti met kumaadda buteng na met laeng iti Dios. Dagitoy na. Isu nga dagitoy ta ti mangipakita nga ti maysa nga tao ket adda buteng na iti Dios, nabalbaliwan iti panagsauna, iti panaggasto na iti kwarta, ti panamusar na iti oras na, dagiti music nga dengdenggena, dagiti news nga dengdenggena, dagiti lugar nga papanana, dagiti pagragragsakan na, dagiti buybuyaen na nabaliwan, dagiti gagayem na nabaliwan. Adati ko na English nga tell me who your friends are and I will tell you who you are. Yan. Ang paiso day takakapsat. Timay sa punto kada ito, when a man fears the Lord, he is filled with deep assurance. Ito, timay sa nga napintas kakapsat. No adaan tayo iti buteng iti Dios ket adaan tayo iti assurance. What is assurance? Sigurado. Sure. Anya ditoy nga assurance. Makita tayo iti Proverbs 14:26, kunana ditoy, whoever fears the Lord has secure fortress, and for their children will be a refuge. Kasi gayam, di kayat na nga ibaga, so protection. Protection. Whoever fears the Lord has secure fortress. Adda iti security na. And for their children, it will be a refuge. Iso iti protection gayam. Na kalkaltaang wenno saan nga napintas, dagitoy da nga napalpalabas nga news, dagitoy shooting ti eskwela, saan ko nga mapanunot no kas ano nga naaramid ti maysa nga eskwela ti kasjay. Kakaasi dagijay na biktima. Ngem dagitoy da kakabsat ti maysa nga mangkasapulan tayo iti Dios. Iti proteksyon na kada tayo. No ijay uneg iti balay ti ama wenno ina kas taunay ti panang protektar da iti anak da ngem saan nga 100% nga maprotektaran da. Adda iti time nga di anak da ket maidaramudom, matinag, wenno anya ta ti mapasama kanya na ije uneg ti balay. Saan na haan nga masafeguardan it hanga masafeguardan ti parents met laeng hanga 100% ti panaka-safeguard da. Adi karkaro no rimwar day tang ubing. No adda ije ruar. Karkaroen ti danger na. And how much more no imadayo. Nga kasla kalig ije eskwela, adadan ije eskwelaan. Awandan ijay imatang uno, awandan ijay makitkitan ti parents da. Nga number 1 nga protector da. Ti security tayo kumaditoy ket ti Dios. Nga isu iti in promise na iti daytoy Proverbs 14:26. Mapangnamnamaan ti protection ti Dios. Ti orayon na lang ket iti panagtalek tayo kenkuana. Ngem kas anong tayo nga agtalek iti Dios.
no saan tayo nga amam mo. Apay, agtalag ka iti maysa nga hamo nga amam mo. Iso masapol maamam mo tayo ti Diyos. Iti panunot puso kenrik na tayo. Tapno maadaan tayo iti 100% trust in the Lord. Panagtalag. Oray iti Salmo 25 verse 14. The Lord confides in those who fear Him. He makes His covenant known to them. Adda iti personal nga relationship ni Apo Dios kadagiti tattao nga addaan buteng kenkwana. Isu nga kadagiti tao nga addaan buteng na iti Dios ti Dios ket ipakaammo na iti plano na kadakwada. Ano yan nga napintas ti kastoy kakamsa? No anya iti planon ti Dios kada tayo dayta ti sigurado nga kapintasan. Isu na ti kagapuan ti amin nga kinaimbag. He is the source of all good things. Ket no iti masakbayan tayo ket good, kapintasan nga isu na iti paggapuan ako man. Iti Salmo 34 verse 7, ket daytoy dijay protection. The angel of the Lord encamps around those who fear Him, and He delivers them. Adda iti anghel ti Dios nga mangbanbantay kada tayo, mangpoprotektar kada tayo no agtalag tayo kenkwana. Pati iti provision na. Iti provision ti Dios. Kunana iti Salmo 34:9 in 10. Fear the Lord, you His holy people, for those who fear Him lack nothing. The lions may grow weak and hungry, but those who seek the Lord lack no good thing. Nagpintas dati kakabsat nga promise ti Dios. Tagijay adaan buteng na iti Dios ket saan da nga agkurang. Saan da nga makurangan, lack nothing. Yan. No agtalet tayo iti Dios. No dagijay bilit nga hangag trabaho ket i-provide na ti kanenda how much mo iti tao. Yan. Nga madadya ako na, unang jay bilik, masapol nga agtayab, tapno mapanmangan. Agpaiso, apan nabiroken jay kanuna. Uray ti purpose ti Dios kada tayo. I-reveal na. Kas kunana iti Salmo 33 verse 18. But the eyes of the Lord are on those who fear Him, on those whose hope is in His unfailing love. Addaan tayo kuma nga kanayon iti namnama iti Dios nga isu ti mangi-provide iti amin nga kasapulan tayo. When we fear the Lord, we are led into a full assurance of faith. Addaan tayo iti full assurance iti pamati. Nga kaskunana iti Hebrews 10:22. Let us draw near to God with a sincere heart and with a full assurance that faith brings, having our hearts sprinkled to cleanse us from a guilty conscience, and having our bodies washed with pure water. Ni-assure kada tayo iti pamati tayo. Ken ammo tayo nga tayo napakawan iti basol tayo nga kaskunana iti 1 John 2 verse 12. Nyati kunana ditoy kunana, I am writing to you, dear children, because your sins have been forgiven on the account of His name. Napakawan ti basol dagiti adda buteng na iti Dios. Tanuman DJ John 3:16 na favorite verse ti kaadwan ono ni most popular verse nya kunana ijay, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believe in Him shall not perish, but will have
eternal life. Numampay ko na nga, love the world. Agpaiso. Nga iti sa ngalubungan, amin. Kaya't na nga subbuten iti sa ngalubungan. Ngem, kunana, those who believe in Him. Dagiti mamati kinkwana. Iso nga saan nga automatic? Nga iti basol ti amin nga tao ket napakawan. Dagiti laeng mamati kinkwana. Dagiti laeng agbuteng kinkwana. Dagiti laeng agtulnog kinkwana. Kas kunana iti daytoy 1 John 2:12. Ag sursuratak kada kayo patget nga anak gapo tadagiti basbasol yo ket napakawanen gapo ken Kristo Jesus. Yan. Confident tayo iti dayta. Adaan tayo iti assurance nga napakawan tayo gapo ta adaan tayo iti buteng iti Dios. Ket maamuan tayo ti kunana iti Romans 8:28. And we know that in all good things work for the good of those who love Him, who have been called according to His purpose. Ayan. Dagiti amin nga pasamak, napaspasamak iti biag tayo, no adaan tayo iti buteng iti Dios, ket amin dagitoy da. Uray dagiti saan nga napintas nga napasamak iti biag tayo. It is a part of our journey. Nga dagitoy ket inornos ti Dios, ket ornosen ti Dios. Tapno dagitoy ket agbanag nga napintas iti outcome na. No adaan tayo iti buteng iti Dios. Nga kaslaki ni Joseph, no malagip yung ni Joseph, saan nga napintas tinapaspasamak iti biag na iti teenager isuna, tainlako da, napabasol isuna, naibalod isuna. Ngam amin dagitoy. Ket part iti journey ni Joseph. Nga amin dagitoy ket agdadanggay da nga pasamak iti biag ni Joseph tapno agbalin isuna nga somebody. Ti maysa nga punto ditoy kakabsat ket daytoy when a man fears the Lord, he experiences true joy and satisfaction. No ti tao ket adan iti panagbuteng na iti Dios ket mariknana iti pudpudno nga ragsak ken contentment, satisfaction. Iti Proverbs 22 verse 4, kunana humility is the fear of the Lord. Its wages are riches in honor and life. So, napintas. Dito, ti kinapakumbaba. Ti kinapakumbaba ket iso iti panagbuteng iti Dios. Ket iti sopapak na ket kinabaknang ken dayaw iti biag. Nagpintas dito nga kaya ti Dios nga mapasamak iti biag tayo. Uray iti Proverbs 19 verse 23. Kunana ditoy, the fear of the Lord leads to life. Then one rests content untouched by trouble. Wow. No adan tayo iti buteng iti Dios. Maiturong tayo iti biag. Maiturong tayo iti biag ket mabalintay nga aginana. Mabalintay nga maka-rest, makainana. Ta adayo tayo iti trouble. Adayo tayo iti dagitoy da nga saan nga napipintas nga pasamak. Gapo taada iti Dios nga isu nga mga aywan kada tayo. Ket uray iti Salmo 31:19, kunana ditoy, how abundant are the good things that you have stored up for those who fear you, that you bestow in the sight of all
nagpintas, of all those who take refuge on you. Anyan nga aglaplapusanan dagiti insaganan ti Dios para kadagiti addaan buteng ken kuana. Ket inpakita na pay dagitoy kadakwada. Nagpintas dagitoy da nga promise iti Dios. Isu nga usto jay kunana nga iti fear of the Lord ket talaga nga pagsayaatan tayo. Saan tayo nga pakadangranan? Saan tayo nga pakaumsiyan? Saan tayo nga bumasibasitan? No. Nganoy ket talaga nga pagsayaatan tayo, daytoy nusoroten tayo nagiti pagpagana. Timay sa nga punto kakabsat kunana ditoy ket when a man fears the Lord, he will reap the benefits of a disciplined life. No ti tao ket adan isuna iti buteng iti Dios apito na ti kinaimbag iti na disiplina panagbiag. Kita tayo man ti kunana iti Proverbs 10 verse 27. Iti Proverbs 10 verse 27 kunana, the fear of the Lord adds length to life, but years of the wicked are cut short. Wow. Daytoy ti nyadi ko na jay age defying verse. Age defying verse daytoy nga bersikulo kabsa takunan na the fear of the Lord adds length to life. So iti panagbuteng gayam iti Dios paatidugen na iti biag. Yan. So nga age defying verse daytoy. But the years of the wicked are cut short. Ngem lagi jay saan nga mangikan kanong iti Dios na shorten iti bihagda. Anya pala ang tibirukan tayo. Nagmayat dito nga ibagana. If we live in a disciplined way, getting the right amount of rest, food, sleep, and exercise, in serving others. Above all, giving the Lord His rightful place. We shall be freed from care and anxiety, and we shall live out our appointed span. Appointed span. Out. Malampasam. Di jay appointed span. Malampasam ni jay span ti biag. Biag mo. We shall be immortal. Kuna na pa nito eh. So talaga nga saan nga pagdaksan iti adan iti buteng na iti Dios no di ket pagsayaatan nga talaga. So nga saan tay kuma nga ialeng-aleng dito nga adan iti buteng iti Dios. Actually, no adan ka iti buteng iti Dios, maiyadayo ka nga agaramid iti dakes ano yan. Ngem no awan buteng mo iti Dios, ay sos. Awan ti warning inaramid mo latan uray no saan nga napintas. When a man fears the Lord, he will serve Him faithfully and wholeheartedly. Yan, dahil iti maysa. No ti tao ket adan buteng na iti Dios, agserbi nga si pupudno iti amin nga puso na iti Dios. Yan. Agserbi iti Dios. Kas ano tayo nga agserbi? Ay mga saba tayo amin? No. Hanga masapol ngayon tayo mga saba amin. No anya iti aramiden tayo as a service to the Lord. Nga uray dagiti da nga aggargarden, dagiti da nga agtaltalon, mangopisina, no anya iti trabaho yo isulatan ti trabaho ngayon ti Dios kana kayo. Din aramiden tayon. Ang iti amin nga puso kenrik na tayo adan ti kumati ayat iti trabaho tayo aramiden tayo nga adan iti ayat. Ragsak ti trabaho tayo. Ket ibaga tayo kumakuna tayo, I will do it for the Lord. Hanga di jay aramidet tapno mapromotak. Aramidet tapno adda ti sweldo ket adda igatang ko iti kasapula. No. Yes, I will do it
for the Lord. Kat dagi jay kasapulang maitud. Jay tangdan mo maitud. Ta deserve mo dayta. Just do it with the fear of the Lord. Kakabsat. Iti Hebrews 11 verse 7, kunana iti detoy nga panagserbi tayo iti Dios. By faith Noah by faith when Noah warned about things not yet seen, in holy fear built an ark to save his family. Ni Noah na nga mawawatan. No apay nga kunan ti Dios nga agaramid ka ti barko ijay tengan ti disyerto. Ngem hanga nagko-question ni Noah, basta nagtulnog, inaramid na. Isu daytoy ti kunan nga serve him faithfully, wholeheartedly. Ngano aramidin tayo daytoy ket adda iti supapak na nga napintas nga kaslakin ni Noah. Di pa nagtulnog ni Noah nga nagaramid iti barko nga uray saan na nga mawawatan. Saan na nga nakikita iti barko. Haan na nga na-experience iti tudo. Ngam nagtulnog lata. Iti amin nga puso na ken si papudno si tatalip iti Dios. Ket ti Dios supapakan na dagitoy da nga panagtultulnog tayo. Katimaudi nga punto dito'y kakabsat kuno na dito'y when a man fears the Lord, he will be like the Lord Jesus himself. So, no adaan tayo iti buteng iti Dios, ket kasla tayo kano ken ni Jesus metlaen. Apay nga kasla tayo ken ni Jesus metlaen. Kuna na iti Hebrews 5 verse 7 to 9. Bayat iti nainlasagan at simpuna nagidaton isuna kadagiti kararag ken dawat nga aglulwa nga umasasog iti Dios. Ti makaisalakan ken kuana manipod patay. Gapo iti panagraem na iti Dios na ipangag isuna. Iti verse 8. Uray no anak isuna naadal na ti panagtulnog kadagiti banbanag sinagabana na paan-anay isuna ken iti kastoy awagas nagbalin isuna a pakaisalakanan nga agnanayon dagiti amin nga agtulnog kenkuana. Yan. So, kaya't nagayam nga ibaga dito nga kabsat nga no adan buteng tayo iti Dios, tirik na tayo kuma itipada tayo nga tao ket kasla di jay riknan ni Jesus. Yan. Iso nga kunan ni Jesus, love your neighbor as you love yourself. Kasi kumatirik na tayo itipada tayo nga tao, wadaan tayo itibuteng iti Dios. No kayat tayo nga mapan ijay langit, kastamet kuma, dagiti kaaruba tayo, kayat tayo met kuma nga dagiti kaaruba tayo, mapandamet ijay langit. Tapno saan nga dito'y dagala nga karuba? Pati ijay langit agkaruba. Ano yan, napintas na takabsan. Ni Jesus ket napnapnuan isuna iti ayat kadagiti tattao. Kastamet ti kayat na nga ibaga kada tayo ngano adaan tayo iti buteng iti Dios, maadaan tayo met kuma iti ayat. Iti pada tayo nga tao. Ngano kayat tayo nga mapan ijay langit, kastamet kuma tarigagayan tayo met kuma dagiti kakaaruba tayo makapandamet. Ikararagan tayo isoda. Ikararagan tayo ti kasapulan na. Mayat daytoy nga entay inadal, daytoy nga panagbuteng iti Dios. Aduda dagiti paspasamak kadagitoy da nga panawon. Nga kanayon tay nga mangeg nga addaan da iti buteng iti Dios, makatao, makadios, makabayan. Ngem no kitaan tayo ti aramid iti kaadwan,
awan ti makita tayo ijay nga fear of the Lord. Ipakita na nga ti aramid ti tao ket awan buteng da iti Dios. Tama aramid da nga aramidan ti kayat da. Nga uray baddekan da ti pada nga tao. Uray takawan da ti para kadagijay pada da nga tao. Ta isuda amin ti mangala. Nalipatan da ti pada da nga tao. Ti panagkita da isudalaeng ti tao. Isudalaeng ti usto. Dagitoy kaditi mangipakita nga dabuteng da iti Dios. Isu nga mayat daytoy nga adal tayo kamsat. Ta adda ko nga mangipaay iti lawlawag kada tayo iti inaldaw nga panagbiag tayo. Kasanuman ti kinanumo tayo nga tao, maysa tayo man nga dagiti makuna nga kababaan nga tao, kasapulan tayo daytoy. Daytoy laeng ti mabalin tayo nga maipanakkel ti buteng tayo iti Dios. Ngano adaan tayo iti buteng iti Dios, saan tayo nga mapahamak nga kuna na iti Tagalog. No di ket mailisi tayo gapo ta adda iti Dios nga iso iti refuge tayo, iso iti mangpuprotektar kada tayo kas in promise na ken inadal tayo itata nga malem. Ket dayta kakabsat ti adal tayo tata nga malem ket sapay kuma ta nakaipaayak manen iti adal iti tunggal maysa kada tayo naka ipaay tayo iti panakalawlawag kadagitoy da nga banbanag iti biag ti tao nangruna iti relasyon tayo kini Apo Dios. Ket sakbay nga hintay agsisina isara tayo man daytoy nga programa tayo iti maysa nga kararag. Wana po Diyos, madayaw ka. Sikati Diyos nga bubuayan ti amin nga kinaimbag. Agraman biag, ayat, talna ken kapya. Salamat, ta saan ka nga uma nga mangpalpalagip kada kami. Bendisyonam daytoy nga engkam inadal. Ta daytoy kadi nga inadal mi tatta nga malem ket makaipaay kadi iti sumayaatan ti kastami nga agserbiken ka. Maadaan kami kuma iti tarigagay nga mga ammupay ken ka iti amin nga panunot mi, puso mi ken pigsami. When Lord, tasikakot nga ron ti Dios nga daydayawen mi katala, bendisyonam ti tunggal maysa kadagitoy da nga nagdengeg, bendisyonam dagitoy da nga nangaganda, bendisyonam met daytoy nga radio station, protektaram kadagitoy da nga kalamidad, tapno agtultuloy ti panakaon daer dagiti informative ono information na para kadagiti da community ono itatao nga pakairamanan dagiti mensahe nga kayat mo amang ngagan dagiti tattao. Bendisyonam ti management daytoy nga radio station. Tapno itultuloy da nga i-operate daytoy nga radio station. Ket madayaw ka, amin na gitoy dawat kang kararag tinaganti anak mo ni Jesus. Amen. Ket alangarod kakabsat, pumakadamanen daytoy gayam yo iti tanganang ni Brother Johnny Bangsoy. Ket awisen kay manen nga agdengeg iti daytoy nga programa into numay manen nga Sabado. Ket ni Apo Dios iso iti mangbendisyon iti tunggal maysa kada kayo sa dinuman ti ayan nyo. Adios!